Selum jala horas marita salhukna pasupang musir hota guru gonggong pempak pahan di acara jepek alemar pola. Dimulai tamar tangiang soda sia debata hatirus segijang bature sodangi maru haname sesolang lama calu hangulu pinatu pami Tuhan. Amin. Hatan di debata di kita denet sian Johannes 10 sada sono mariro disi. Parmahana dingga doang kuahu. Di siahon parmahana dingga ni do hosana humoko parka biru-biruna. Tita saluhukna parmahana dingga. Parmahana dinggan so na di pesame 20 ya sada ima jahu bade kata. Puasa di kuhari parmahana dinggan jahu batu hatai ala di lehon do dirina mati di hau pinor silang humokop dosa nijo. Ido benda balga ni holong ni rohani debata di portibion asal nang mahago ganut na porsia di mana alai asa hanguluan na sering leleng na di mana so dia do horwa ulaon ni parmahana dingani ulaon ni parmahana dingani tidok na so si ida upa molorope babiat panoro dang maporu si bana dan ditinggal honi bana biru-birui alai dio do biru-birui sian akka babiat panoro ido parmahana dinggan jala di batu jala takas di batu hotu hatta Yesus Kristus di tonga-tonga di porti atau alani dihita saluhukna gudang do parmahana suenggan tak kola di tonga ni huria alai sudido parmahan di tonga-tonga di keluarga parmahan di masyarakat organisasi do ragam na asing na datiup uluan pemimpin pangarajai alani dita salukna takas dope di parningola tadadar se sadope akan atar siar di barita ima eyang subur Gatot Prajamukti Dimas Kanjeng taat pribadi aka kasus-kasus penipuan nasida aka kasus-kasus narkoba HP pengajar sesak donasida parpura halidur donasida kapan orang pergap gak donasida lapola gawe kom masuk tu penjara nasida alani pangalahu nasida na menipu nasida takolan aka masyarakat aka artis aka namalo ditipu nasida lani mana mahita mamilit aka parmahan dadinga aka pemimpin di tengah-tengah ni pemerintah nah gudang korupsi menghalang hepeng di masyarakat nani ikut camok do hita mamilit isi do pemimpin nati kos nama buan aka biru-birui tujapalan naloma nama buan aka biru-birui tuai kasona mana do hita mardi atong dia ma ipola di jamita didok di buku deta 420 sadai ayat 2 madok songono Tuhata Yesus tiromuro na holong roha diau nanggo ay di syahod diri na sikat talau tuhamatiani dang na di alang holong rohai ay nang dihita hanguluani parmahan na gani iman awan ya diri na sikat lau tuhamatian ai dang di alang holong rohai mati ibana humukopita pardosa ani di kita saluhuna damang dana ruas surya atau gabe parmahan dari gamahita parmahan nasusido bai parmahan haposan di tonga-tonga ni keluarga masyarakat organisasi pemerintah terlalu mima parmahan nadingga di tonga-tonga ni tatiru matu hatta par holong rohai kasih agape holong nama noto ima tabatu dulu di bagasan kita oras jelas selo martanya mahita ali Tuhan Yesus Kristus para surga sumur mulate marihatan Tuhan bae mahami gebe parmahan nadinggan nasosida upa parmahan tiruan di tonga-tonga ni
kurian, masyarakat, keluarga, nak pemerintah. Dongani urupi hami Tuhan, mangalo akan ela-ela si pulis. Tom saat di rumah kami, di bahasa Yesus Kristus matanya kami, asyurha, sawap manglonoha. Amin.